Voilà, comme vous pouvez constater, j'ai essayé de le monter, mais c'est pratiquement impossible parce que j'ai pas les gants pour ça. Voilà. En fait, c'est quadrillé de bouts de fer et ouais, vous voyez là, je peux pas monter. Il aurait fallu que j'ai des gants spéciaux, mais on peut pas monter. Voilà, je vais pas prendre le risque. Vous voyez la hauteur, hein, je rigole pas. Superbe bâtisse. Moi, je kiffe ici. Je reviendrai toujours de toute façon. Ah là-bas, on voit des gens. Comme j'ai une oreille bouchée, bah, j'arrive à attendre le moindre bruit, je l'entends, quoi. C'est un truc de ouf. Voilà. C'est impressionnant ici. Dommage, quoi. J'étais motivé pour le monter, quoi. J'étais motivé, quoi. Dommage. J'aurais tapé tout ça, là. Voilà. Comme vous pouvez constater, il fait noir là-bas. Voilà. Vous pouvez venir ici. Tout le monde connaît cet endroit, hein. C'est accès à tout le monde. Il n'y a pas d'interdiction. Et bon, il y a juste la chasse. Mais il n'y a pas de chasse aujourd'hui. Voilà. Vous pouvez regarder. C'est magnifique. La forêt, tout ça. Voilà. Dommage. J'étais motivé pour monter, quoi. Putain. En plus, là, je pouvais pas parce que là, il y a une hauteur de 10 mètres. Donc, tu es obligé de monter par les marches de l'autre côté, en fait. Et tu grimpes plein, mais c'est chaud. Il y a plein de bouts de verre. On peut pas. Plein de bouts de verre, c'est chiant. Dommage. Vraiment dommage. Bon, on va faire le tour du magasin. Tant qu'on est là, on en profite, hein. Certaines personnes connaissent bien cet endroit. Là, c'est l'ascenseur, mais bon, il est carrément défoncé. Voilà. La première fois que j'étais venu ici, j'avais entendu un bruit bizarre là-bas, là, juste là-bas. Il y a des bruits bizarres ici. Ouais, ils sont là-bas, les gens. On les voit là, ils sont là-bas, là-bas, là-bas. Voilà. Voilà, on va pas aller là-bas. Voilà, juste pour vous faire montrer un peu de topo. Voilà, d'accord, je pense que j'étais motivé pour y aller, mais c'est pas grave. Il y aura d'autres dangers à faire. Bah oui, t'as des gants. Hein. J'ai des gants de moto en fait. Sur les poings, c'est renforcé en plastique, mais pas sur la paume des mains, c'est chiant. Tu vois, regarde, j'ai des bouts de verre et je peux pas. C'est pas possible. Pas possible. Quoique si je passe par là. Non, mais même les bouts de verre, c'est chiant. Ah, c'est la cage d'ascenseur, ça va tout de suite. Attends. Non, non, c'est mort. C'est mort, on peut pas. Trop de bouts de verre. Dommage, putain. J'ai tapé un putain de trajet pour arriver à rien faire. Je suis dégoûté. Pas grave, on va visiter. Et hop. C'est immense, un truc de fou. Moi, comme tu disais, ben, j'ai déjà ramené ma fille ici. Avec Yanis, même Iris, je pense qu'elle est venue ici, Iris, ouais. Les marrant ici, ils étaient en train de tourner, ils étaient en train de faire un tournage, je me rappelle. Et des fois, il y a des clips ici. Hein.
c'est tellement calme, c'est un truc de fou. Moi, je vous dis, quand c'est trop calme comme ça, partez. Hein. Pour les gens qu'on... Comme on dit, la solitude tue, il faut faire attention avec la solitude, hein, je vous le dis. Hein. Ouais, je vous le dis. Il faut faire attention. Quelqu'un qui est pas bien, faut pas qu'il fasse de l'urbex. Ouais. Des fois, ça peut être le contraire. Mais bon, ceci est une autre histoire. Ah ouais. On va juste faire ça, hop, et après on repart. Hein. Franchement, je suis dégoûté, quoi. J'aurais bien voulu monter, là. Ah, fait chier. Bref. Putain, tu pourrais faire un film d'horreur ici, c'est un truc de fou. Ouais. Ouais. Oh, j'ai dû venir ici, aller, sans mentir, une dizaine de fois. Mais je reviendrai, c'est ça le pire. C'est dommage parce que je connais encore des personnes qui aimeraient faire de l'urbex, qui connaissent pas cet endroit-là. J'aurais bien voulu les faire partager. C'est dommage. Ouais, il y a personne que je connais depuis longtemps, quoi. J'ai bien voulu leur faire partager. Bon. Maintenant, ils sont en train de... Bah, ils bossent. Hein. Bah oui, il faut bien bosser. Hein. Mais c'est dommage, quoi. Moi, j'ai un travail où je peux bosser. Hop, je peux arrêter quand je veux, en fait. Voilà, en fait, je suis auto-entrepreneur. Voilà, je suis patron, en fait. Voilà. Pour les jeunes. Ça, c'est bien aussi pour les jeunes, quoi. En fait, c'est un job d'étudiant. Ça te permet de travailler 3 heures et t'arrêtes. Après, tu fais des trucs que tu aimes bien faire. Voilà. Pas besoin de bosser 6 heures par jour, 19 heures par jour pour tuer ta santé. Ouais. Il faut choisir un boulot que vous aimez bien. Quand tu te lèves le matin, t'es content. Ou un boulot où on te force à te faire gagner de l'argent. Malhonnêtement. Ouais. Quand on est vraiment gagner de l'argent avec la sueur de ton front, il n'y a pas mieux. Oh, putain, je suis en train de raconter ma life en fait. Faut que j'arrête. À mon avis, je vais peut-être faire une vidéo d'1 heure, mais non, mais je vais arrêter parce que voilà. Je suis déjà venu plein de fois, je le connais par cœur. Ah, là par contre, il n'y a pas de bout de verre. Ah, mais le problème, par contre, c'est trop espacé. Ouais. Je suis obligé de faire des muscle-up en fait. Alors là, je dois faire 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Faut que je fasse 9 muscle-up pour monter en haut. Ah bah dis donc. Ah, ça va être chaud. Voilà. À mon avis, ici, c'était un petit théâtre, un amphithéâtre. Hein. Voilà, parce qu'il y a un deuxième sanatorium. Bon, moi, je l'appelle sanatorium jumelle. Il est de l'autre côté, mais l'accès est un peu difficile, mais on peut accéder quand même. Mais ici, il n'y a pas de souci, quoi. C'est ouvert à tout le monde. Et là, comment expliquer? Les barrières, elles sont pétées, tu peux rentrer facilement. Même si tu te fais arrêter, tu dis, vas-y, je suis de passage et j'ai vu ça, j'étais curieux, voilà. Ce lieu m'attire, je sais pas pourquoi. Il y a quelque chose qui dégage. Il dégage quelque chose, ce lieu. Mais faut pas chercher à comprendre. Hein. Il y a beaucoup de gens qui sont morts ici. Ouais, comme c'est un sanatorium. Il y a beaucoup de gens qui sont morts. Voilà. Pour ça, il faut respecter les lieux. Certaines personnes ne respectent pas, hein, en mettant des graphes bizarres. Voilà.
monter en haut. Hein. Je suis déjà allé. Dommage, j'ai bien voulu monter tout en haut. Là. Ça m'aurait fait une petite expérience en plus dans ma vie. Mais bon. Oui, ça sonne. Oh là, le petit pigeon. Oh, tu m'as fait flipper, toi. Oh, là, t'as un bébé. Ah, c'est un bébé, ça. Bah, tu sais quoi, on va te laisser tranquille. Je te touche pas. Ah, ça fait bizarre. Oh là là, un truc de ouf, un bébé pigeon. Magnifique. Pour une surprise. Hein. Ah, il m'a fait flipper. Moi qui fais de l'urbex, bah dis donc. Un pigeon m'a fait peur. Je sais plus si c'était ici. Quand j'étais venu en été, il y avait plein de guêpes. Ils avaient fait un nid ici, hein, mais bon. Je crois que c'était dans le deuxième. Bah ici avant il y avait une chaise. Ouais. Ah, il y a le signe de l'urbex là. On va aller voir ça. C'est marrant, ce signe il est partout. Ah, voilà, il faut faire attention. Hein. Le moindre faux pas, c'est la mort assurée. Ah, c'est magnifique. C'est très beau. Celui-là, de toute façon, il va rester à vie ici. Ils vont pas le détruire. C'est sûr et certain, ils vont pas le détruire. C'est immense. C'est haut. Ah, un petit avion. Ah, on a entendu du bruit. Bizarre. Qu'est-ce que c'était? Comme j'ai une oreille bouchée. Ouais, le signe de l'urbex. Bon, on va arrêter là. Parce que le bruit était étrange.